Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwasũngĩa ũneeni wa ũla waĩ mũnini wake Rigathi Gachagua kana SHA nĩkũvalũka nthĩnĩ wa myei thanthatũ yũkĩte, ayasya ndeto isu iĩ na ũw'o na itongoew'e nĩ propaganda. Aineenea State House mũsyĩnĩ wa Ilovi, Mũsumbĩ Ruto easya mũvango ũũ wake wa SHA nĩũendee nesa vyũ. Ayasya kana Gachagua aendie kwa aoi na awe atavw'a ndeto sya SHA kũthela, ĩndĩ kĩu kĩyĩthĩwa. Kathale. We kĩng'ei. Ĩtina wa ũla waĩ mũnini wa president na oyu mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua kũweta kana ena livoti kana walany'o wa ũiiti wa SHA ũkavalũka nthĩnĩ wa myei thanthatũ yũkĩte, yu President William Ruto nĩwamũsũngĩa, ayasya kana we ta mũtongoi wa nthĩ ĩĩ nĩwĩkie ũkunĩkĩli ĩũlũ wa ndeto isu na kũmanya kana Gachagua akwetye kumya maũvoo asu kwa awe na aoi. Hapakosi watu ambao bado wanaendesha propaganda. Oh, porojo, unajua, SHA haifanyi. Kwa sababu huyo mwenye anasema SHA haifanyi, kwanza hajajiandikisha. Huyo mwingine hajakuwa mgonjwa. Mwingine ni mwanasiasa ambaye hana haja na SHA, anafuata siasa. Nilikuwa hata mwingine, nasikia mwingine juzi, ati ako na habari kwamba SHA ita collapse in 6 months. Kwa sababu mimi ni rais, nikajaribu kuchunguza hii habari alitoa wapi. Oh, nikagundua kumbe alienda akaongea na waganga na wachawi ndio wakamwambia hiyo. Naambiwa tuko na wamama kutoka Ukambani. Mbaitũ mũya aseo. Aineenea kavindanĩ kala wathokya kĩkundi kya maendeleo ya wanawake vomanĩ ya State House, President Ruto ĩngĩ nũmbũla kana kũvikĩa oyu Akenya milioni 30 nĩmaminĩte kwĩyandĩkĩthya ungu wa SHA, na silikalĩ ĩkaĩva silingi mbilioni 121 masivitalĩnĩ nthĩnĩ wa mwaka ũmwe. Leo, I can say with confidence, ukienda kwa kijiji fulani, utakuta mtu amesema, "Nimelipiwa 20,000 na SHA. Nimelipiwa 50,000 na SHA." Familia fulani wamelipiwa 200,000. Mtu fulani amelipiwa shilingi milioni 1. Ni kweli ama si kweli? Mlikuwa mnasikia maneno kama haya zamani? Kavindanĩ kau, President Ruto nĩwaweta kana ena mũĩkĩĩo ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka tũendete ũkatwaĩwa kwa mũuo. Ĩngĩ ayasya kana Akenya onthe makakũna kula vandũ vamwe kũmina ũteti wa ũkavila vaa Kenya. Hii Kenya, 2027, hii Kenya yetu hii, Wakenya wote, it is my prayer, it is my plan, it is my hope that in 2027, nchi ya Kenya itapiga kura kwa amani in 2027. Na itapiga kura kwa umoja. Itapiga kura kwa umoja. Watu wa Nyanza watapiga kura pamoja na watu wa Western. Na watapiga kura na watu wa Rift Valley pamoja. Na watapiga kura na watu wa Central pamoja. Na watapiga kura na watu wa Northern Kenya pamoja. Na watapiga kura watu wa Eastern pamoja. Na watapiga kura na watu wa Coast pamoja. Sisi wote tutapiga kura pamoja kufukuza ukabila kabisa na kuondoa chuki katika taifa letu. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Falmata Kathale wa Kĩmanthi.